Ini apa? Tadi Oriental Bay Owl jenisnya. Namanya dia Morph. Itu Hi, internal Morph. skipper. Yang Sama dia- jenisnya ya? Iya, jenisnya sama Oriental Bay Owl. Dan kalau yang itu Halo, namanya Olaf. Olaf yang putih itu. Halo. Olaf jenisnya bumbu Sumatera. Halo Hunter. Hunter itu jenisnya Halo, Bu. Owl, dia tinggal di pinggiran rawa atau sungai. Kalau yang lain takut air ya kayak kucing. Kalau dia malah senang main air. Oh ini. Tapi kalau yang di Indonesia kan di Indonesia semua. Semuanya lokal Indonesia. Jadi untuk penyebaran sih mereka rata-rata di Asia Tenggara. Nah, terus kalau yang ujung itu Barn Owl dia di seluruh dunia dan kecuali Antartika aja. Jadi tiap benua cuma bedanya di ketebalan itu aja Barn Owl itu. Kok siang-siang dia ngerem sih? Jadi Malam ya? memang malam dia aktif. Halo guys, kembali channel Nila Cafe guys. Sekarang di sini kita akan kenali burung hantu guys. Ini namanya kiri sebelah owl, namanya hunter, itu Buffy Fish Owl. Mereka ini tidur Dia tinggal di pinggir rawa atau sungai. Sini aktivitas nyari makan owl. malam hari. Ini speaker jenis Oriental Bay Owl Obey singkatnya ya. Dia sampai jam 8 malam aja. Oh gitu. Jadi Oke, sekian dulu kali guys. Sampai jumpa di next video. Bye bye.